Paithago taltham chi chuku jorani yagulo haino hai phiyokjak phirkha Sabrum Taka Tulsi amchaini Puangbari CPIM party office. Swkango BJP IPFT ni yago swbai sukrup khlaijak, pha salo o party office no sapsutra khlaiwi phiyogwi rwlaikha TYF ni siklarok. Lukurok pal baksa khe thansa wngwi bachama baino haino hai CPIM ni o party office no phiyogwi ri mankha hwnwi sakha TYF ni khoroksa ojama. BJP IPFT botol hapango achukmani yagulo swbai sukrup khlaijakmani logi logi hor phwnangwi rwjakmani hasteni kwbangkuk amchaini CPIM party office rok. Oboni yagulo swbai sukrup khlaijak o party office no phiyoknani bagwi phan kwrwi tongmani amchaini yaksi bodol khlainai adongrok. Paithago ADC chongbari o BJP tei IPFT botol chenmani yagulo ADC hapango achukha Tipra Motha. Oboni yagulo twrwk twrwk nokholao ongkhornani sep mankha yaksi bodol CPIM ni adongrok. Paithago taltham chi chuku jorani yagulo haino hai phiyokjak phirkha Sabrum Taka Tulsi amchaini Puangbari CPIM party office. Swkango BJP IPFT ni yago swbai sukrup khlaijak phasalo o party office no sapsutra khlaiwi phiyogwi rwlaikha TYF ni siklarok. Lukurok pal baksa khe thansa wngwi bachama baino haino hai CPIM ni o party office no phiyogwi ri mankha hwnwi sakha TYF ni khoroksa ojama. Chini Puangbari elakani party ni CPM party office, bini je sakha office, hi office koyekbar akranto wngkha, lutpat wngkha, ebong bibhinno bhabe nini ironi jinispotro nini swpaijakkha. Erokom ekta obosthago ei rajyoni je sasok dol BJP IPFT ni bokni dolni je imang rajyoni bamponthi dol ba CPM no durbin bai jate nukya jar erokom khlainani bagwi bokni je kousol, bokni je sorojontro, ei sorojontroni bini protifolon chwng nukjak. Goto 39 maso ei sakha office koyekbar akranto wngkha. To kajei ei elakani borok goto 39 masni ei sasok jotni bokni sorkarni amolo ei borokni je odhikar totally ekebare nini dongsoni pothe, je aini sason kwrwikha, borokni sanani kono odhikar kwrwikha, moulik je somosya somadhan khlaini kono uddog bo kwrwi. Kajei ei elakani shantipriyo ongsoni jonogon, ei elakani takhurok bukhurok joto bai ei jagao nini chubachu rwi ei jagao ekjot wngkha, thansa wngkha. Agami dino ei sakha office ni bisingtwi gota rajyoni aini sason punoruddhar khlaini bai, gonotontro protistito khlaini bai Bamfront CPIM abar nini lorai khlaino ei protigya lagwi chwng tini party office khulukha. Obo hai kheno sal kisa swkangbo Khumulwngni CPIM party office no khobwi kisaswk amchaini CPIM party office rwjakha phiyogwi. Bwskangni salo twrwk twrwk 2023 ni chongbarini bwskangno tonwi habo ongkhornai yaksi bodol CPIM ni adongrok. Obo hai hwnwino khatungwi naisinglaijak bodolni kwcham ojomarok. Bureau Report, Chini Khorang.